Ukrayina prezidenti Volodımır Zelenskıy, Danimarka baş naziri Mette Frederiksen ve Şimaliy Avropa ve Baltiya memleketleriniñ liderlerinen muzakereler içün Kopengagenge keldi. Ukrayina prezidenti Volodımır Zelenskıy Şimal ve Baltiya memleketleri ile sammitniñ keçirilmesini ve Frenkistanda eki taraflı muzakerelerniñ keçirilmesini tasdıqladı. Kün tertibinde Rusiyege qarşı basqı, destek etkenlerniñ koalitsiyası ve Avropa Birligi ve Amerika Qoşma Ştatları ile yañı añlaşmalardır. Kyivge Büyük Britaniya mudafaa naziri Con Heli keldi. Ukraina zenaatdaşı Denis Şmıgalnen beraber olar Londrada Ramştayn formatındaki nevbetteki körüşüvge azırlıqnı ve mudafaa leyhalarını muzakere etecekler. Ukraina Energetika nazirligi bildire ki, kütleviy ücümge baqmadan, söndürüvler planlaştırılmay. Tamir işleri ve qışqa azırlıq devam etecek. Malüm ki, gece ücümler İvano-Frankivsk ve Çernigov vilâyetleriniñ infrastrukturalarına keldi. Poltava arbiy memuriyetini Donetsk vilâyetindeki qale qurulışına masraf etkeninden şübeli sayalar. Zararnıñ miqdarı 200 million grivnağa yete bile. Yuqarı Şura arbiy memuriyetiniñ şimdiki ve sabıq yolbaşçılarını çağırdı. Memuriyet qabaatlavlarnı red ete, amma qoşma teşkerüvlerni başlattılar. NABUğa bir muracaat keldi. The Washington Post neşiri bildirgeni kibi, Amerika Qoşma Ştatları birinci hanımı Melaniya Tramp Putinge Ukraina balaları içün barışıqqa çağıruv ile duyğusal muracaat yazğan soñ Rusiye kütleviy bir darbe endirdi. Bala bağçasınıñ talebeleri de zarar kördi. Amerikan matbuat vastaları bunı yalıñız Melaniya içün degil de, Donald Tramp içün de bir sınav dep adlandıra, çünki o, Ankoriçte sammitte mektüpni şahsen Putinge teslim etti. Qıtay paytahtında arbiy parad olıp keçti, anda Si Czinpin yanında Putin ve Kim Çen In otura ediler. Qıtay yañı DF-5C qıta-ara raketasını, CL-3 suvastı raketalarını, yañartılğan DF-31 suvastı dron ve lazer silâsını taqdim etti. Donald Tramp Truth Socialda böyle cevap berdi: Si, Amerika Qoşma Ştatlarğa qarşı añlaşqanıñızda Putinge ve Kim Çen İnge selâmlarımıznı yollañız. Tahlilciler yañı avtoritar ittifaq aqqında aytalar. Türkiyedeki Ukraina elçisi Nariman Celâl memleketniñ baş ombudsmeni Mehmet Akaracanen körüşti. O, İstanbulda körüşüv vaqtında soy-soplardan alğan ukrainalı esirlerniñ ve ğayıp olğanlarnıñ cedvellerini berdi. Bundan da ğayrı, mabüslerniñ qorantaları ile bağ qurmaq imkânı aqqında añlaştılar. Celâl Türkiyege Ukraina ve onıñ topraq bütünligine destek köstergeni içün teşekkür bildirdi. Ukraina arbiyleri Tendrovskiy boğa desantı ketirmek istegen Rusiye Federatsiyasınıñ Qara deñiz flotunıñ hızmet katerini yoq ettiler. Neticede yedi Rusiye askeri ilâk oldı, daa dörtü yaralandı. Bu, Qara deñizde Rusiye bulunuvına Moskova kreyseriniñ batqanından soñ olğan daa bir darbedir. Anapa civarındaki plâjlar yağlı lekelernen örtülgen, qoqusı onlarca kilometr uzaqlıqta duyula. Ekolog İgor Şkradükniñ aytqanına köre, terisinde yanğın ince qatları himiyaviy yanıqlarğa sebep ola ve qanser telükesi arta. Tahminen 70 kilometr deñiz yalısı kirlendi. Hatırlatamız, Qara deñizde Novorossiysk qazasından soñ alâ daa bir yağ lekesi areket ete, onıñ bir qısmı Qırımğa yete bile. Eurovision 2016 ğalibi olğan qırımtatar yırcısı Jamala 2026 senesiniñ yarışına milliy saylavlarnıñ muzıkalı prodüser olacaq. Evel yedi kere saylav jüri azası edi.